as we bring you yet another edition of Business Now here on Zodiac. My name is Alex Banda, and goodbye. Build Private Limited, kampani yokhazikika yomwe yakhala ikukutumikirani mokhulupirika pa nkhani yopeza maploti. Tsopano abweranso ndi nkhani ina yabwino kwa inu amene mwakhala mukufunitsitsa kupeza ndi kukhala ndi ploti ku Nyambadwe mu mzinda wa Blantyre. Maploti omwe a Build Private Limited akugulitsa ku Nyambadwe akupezeka pa mtunda wa 300 meters kuchokera mu msewu wa Magalasi. Ku maplotiwa madzi magetsi anafika kale, ngalande zodutsa madzi, misewu yake yokonzedwa bwino yokhala ndi magetsi oyendera mphamvu ya dzuwa, komanso kuli mitengo ya chilengedwe ndi chitetezo chokwanira. A Build Private Limited akupereka mpata oyambirira kwa amalawi eni ake kuti apeze malo awo pasanathe masiku 15. Mukagula ploti ku Nyambadwe kuchokera ku Build Private Limited mudzapasidwa mwayi olipira pang'ono kuyambira mwezi umodzi mpaka na miyezi 12. Mukafuna kudziwa zambiri tipezeni ku offices a Build Private Limited ndi kudzatenga mafomu kapena imbani foni pa 0991 148 500. Chitani machawi ndi kupeza ploti yanu padakali pano. Build Private Limited, kupanga Malawi kukhala wa Malawi eni ake. Takulandirani program lero ya Cruise 5. Cruise 5 lero yafika kuno ku Blantyre kuti ticheze ndi Mai Ruth Simika, amene ambiri a inu mmadziwa kuti Mai a Sikono. Ndakulandirani program ya Cruise 5. Tathokoza. Funso loyamba limene amalawi ambiri akhoza kufuna kudziwa ndila kuti Sikono ali kuti. Sikono ali ku nyumba. Nanga kunoko ngati ndingabwereraye. Sikono sanaonekeko, Sikono amangotchulidwa, sitizoti kodi ali zaka zingati, kodi adakali ku primary, kodi ali ku secondary. Amalawi ambiri amadandaula Sikono tidzamuone. Anakakhala kuti aliyense akamayenda amayenda ndi mwana. Ine nkanayenda naye. Kuti amalawi adzakuoneni muli ndi Sikono, adzakupezeni kuti. Ndidzakuza. Ndidzakuza. Ukangotero ukudziwa kuti basi mwayi omuona Sikono wathera pomwepa sitidzamuona Sikono. Ayi, ndidzakuza ndantenga. Bwerani mudzamuone. Mai Ruth Simika, kodi Simika ndi dzina la amuna anu kapena dzina la abambo anu? Ineyo abambo anga ndi Chuma Chiyenda. Kutero kwene ndi Ruth Chuma Chiyenda Simika. La Simikalo ndilo la kubanja. Chabwino. Koma ndina Chuma Chiyenda. Chuma Chiyenda wake wakuti? Kunchewu. Bambo anga kwawo ndi kunchewu kwa Njolomole. Kwa Njolomole. Makwata village. Chabwino. Ndithudi. Kubadwa ndi kukulira kunchewu komweko kapena? Ayi. Ineyo ndabadwira ku Chilomoni. Mplanta momu. Pa Chilomoni Health Center. Mai anga kwawo ndi kuzomba. Kwa Jali. Tiye Chikowi. Mudzi mwa Nsema. Tsopano kuti apezeke kuno ku Blantyre kuti mudzabadwire kuno banjalo. Ndekuti wina anachoka kunchewu, wina anachoka kuzomba. Alitiyeni ku Blantyre. Tiyeni ku Blantyre. Amagwira ntchito kapena? Mai anga amagwira ntchito anali ku nursing. Koma anasiya kale. Bambo anga amagwira ntchito ku Mount Soji. Nthawi ina yake ngati munkamva kuti kuli DJ Chakudza. Captain Pazuzu. Iwo bambo anga anali DJ Chakudzayo. Ndi amene amapangisa disco ku Mount Soji. Ndithudi. Tsopano kubadwa kukulira mtown momuno kapena nthawi inake mutakakhalako kumudzi kuona life ya kumudzi imene makhalira? Ayi. Kwambiri neyo ndakhala kwambiri ku Chilomoni. Kubadwa banja zonse. Chabwino. Mwana munabadwa mwatangati ku nyumba kwanu? Tinabadwa anthu 5. Komano ineyo ndinali wa number 2. Oyamba anali akulu anga. Koma anatisiya. Pepani. Pano kwende munatsala kwa anthu 4. Tinatsala anthu 4. Amene ino ndimakhala ngati wamkulu ndineyo. Kumbuyo kwangaku kuli sister wanga. Ndi ma brothers anga awiri. Makolo adakali ponse? Alipo. Muli ndi mwayiro.
Ambendo abwino. Muli ndi mwayi, muli patu anthu ena atu amafika poti makolo adaja kale. Ayi alipo ndithu. Adakanda muno kapena aliko nkuno ku Blantyre. Muli makumana ndithu. Kwambiriso. Chabwino. Ndatsazikaso. Kuti anthu upita ndikacheza ndi anthu. Anditana. Ndisamaliyeni Sikonoyo. Musale naye. Moyo unali bwanji kukula kwanu malingana ndi mmene ntchito zimene makolo amagwira sinu zoti pakhomo zinthu zimakhala bwanji? Ineyo moyo wanga ndinganenebe kuti ngakhale izozo zinali choncho koma zovuta be zinali zambiri. Chabwino. Kukula kwanga ndinakulabe movutika chifukwa timayangawo pazifukwa zina anapezeka kuti ntchito sanagwire nthawi yatali anasiya mosati mabadwa nkuti atasiya. Nde kukhala kumene timakhala be moyo wina wake mudziwa mbuyomu zinthu zambiri zimakhala ngati kuti mwina zoponderezedwa zotani. Nde umatha kupita ku skulu kupeza kuti pakhomo mwina palibe chakudya mwaweruka basi ndikuti mwina tikupita kumunda tikukalima mwina tikupita kuphiri kukatola nkhuni. Nde kwambiri mayangawo mwina kuti tizithandiza moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Amaphika mandasi, amaphika chani, amapikula malonda osiyanasiyana maswiti chani. Tamene nkuti mkulu wanga yali kuchichiri secondary school. Amatipatsa iwe tenga mandasiwa ine nditengaso mandasi tikagulisa pa break. Ndoti tikawerukanso ndimapita pa trading center pa Nthukwa ku Chilomoni. Tamene panali mabala chani basi makakhala pamene paja pambali pa stage ya basi. Lichero ndekuti la samusa, lichero la mandasi kumatani kumagulitsa. Tikagulisa munja ndalama ziya tikapereke kwa amayanga ndekuti aone chotani chochita. Ku sukulu munapitako? Mukati kupita ku sukulu munapitako. Mutanthauza kutani? Kusuzumirako kubwera kapena kukaphunzirako? Kusuzumira munasuzumirako? Ine ku sukulu ndinapitabe. Ku sukulu ndinapita. Naphunzira pa Chilomoni Catholic Primary School. Nde pa Chilomoni Catholic Primary School kenako nazapita kulumbira MCDE Center. Pameneyo timati MCDE Center. Madega sana bwere. Ili pano pandi community day. Pano makuma CDSS pano. Basi nde napita kalumbira baja. Naphunzira form 1 mpaka na form 2. Nde nthawi imeneyo nkuti no ife tinakhala anthu oyambirira kusankhidwa kupita ku secondary school. Amaona kuti mwina anthu akalemba JC akakhonza bwino kwambiri amapitisa no ku secondary school. Nde anandisankhira ku Zingwangwa secondary school. Kumene kuchoka imba form 3 ndi form 4? Form 3 ndi form 4. Kumaliza form 4? Kumaliza form 4 tataula basi. Mtima woti ndipitirize skulu ndinali nawo. Koma chifukwa cha mmene ndanenera kuti moyo unali uvuta. Zinthu zambiri ndizoti ndimazipangira ndekha. Ndinakhala ngati kuti nali ndi mwayi ona kuti ndili ku primary ku Chilomoni Catholic. Timapanga madrama Wildlife Club. Timapanga madrama zachilengedwe zachani. Mwina tikapita ku nyanja ngati kuleki Malawi, kulengwe, Luonde basi mwe kuja apatrona amatauza kuti mupange sewero. Mwina amatauza eneyo kuti ukalembe mapoimu basi ndimatha kulemba. Mwina ndakatolo yakadzidzi basi tikawerenga. Mwina maskulu muja makhala quiz basi timatenga na Chilomoni LEA Lumbira Primary School kakhala pamodzi. Tumapanga zinthu ngati zimene zijazi ma activities ngati amene aja basi mwina imene tawine basi mwina imene zikafika khala number 1. Nde ku church so nali muloma ndithu. Nde na join so drama group. Timati Chilomoni Parish drama group. Tikamayichemerera timati chani mati talented Chilomoni Parish drama group. Mati talented Chilomoni Parish drama group. Nde nali di drama group. Oti nthawi imeneyo tikamapanga tinkangopanga zachibwana bwana. Osadziwa kodi zinthuzi ukoza kudyeramo mmeneyo. Ayi mangopanga zasangulutso basi kuchalichi basi. Kukabwera bishop achiona aja atiuze kuti drama mukapange perform basi ndekuti feyo tikalowa tipanga kaya kuli chaka kaya kuli chani kwabwera alendo basi amatitana
tipange sewero ku skulu so chimodzimodzi timapanganso madrama aja nde tili mkati mopanga madrama aja ya ku church ija timatuluka timathopita ku Lunzi parish St Pius machalichi osiyana-siyana mwina umene uja mwina umakhala festival mwina ife timakayenera kupanga act kuti kumene kuchako basi nazachitano mwayi kuti titapita ku Lunzi parish tinakakumanako ndi mwana wa Charles Severe timamuti ndani McDonald Severe anali doctor kwa Kide nde anadzayambisa drama group ya ing'ono imene machedwa Charles Severe Creations nde anabwera ndi bambo ake atabwera kumene kuja ananena kuti ndikukufunani nde ndinatuluka ndinakumana nawo Severe anali munthu wabwino amati akaona amatsatira kwambiri timadrama group ting'ono ngati mmene tinalili ifeyo basi akaona kuti muli munthu wake waluso amene atha kumutenga ndikumpitisa patali amatha kumutenga ndikamuyesa ndikumuona kuti kodi uyu pamene angapange fit ndipati ndarandiuza kuti tifuna tiyambise drama group ya ing'ono ikhale mwakuti ukhoza kukonda ndenauza ndikapemphekayi kuti ku nyumba ndikafotokozere makolo anga nde anamzati achabwino uzati pasayani yangu mmene umoti ndili pa skulu ndili ku secondary ndili form 1 form 2 kena kuti ndakafotokoza ku nyumba maziwabe makolo mukambeso zamasewero pamene upanga skulu zinalibe zovuta kuti azilandire paka namayi angaja munthu ndinakuletsa kuti uzipanga zinthu ngati zitizo izi zitaona pamene zatani zafikira tenauza kuti ndi bambo anga nana kuti yayi musiyeni mwana mwina ndichani luso lake sitikudziwa kuti tsogolo lake liyenda bwanji koma iyeyu azidziwa kuti nthawi ino ndiyoti ndiwerenge nthawi ino ndiyoti ndipange za ku skulu za pakhomo nthawi ino ndiyoti ndipite ku church yekha azigawa chani nthawi yake zonsezi ziyendere chani ziyendere limodzi basi anapeza kuti anandivomera ndi timapanga madrama aja timayenda amatitenga basi kupita kumwina kuchinkana French culture MTC ground kuchiromoni kuja ndi kumene kuja kunatuluka sewena lake la Mwandilaula tinapanga sewena lake la Mwandilaula tinayenda nalo kwambiri ota Severe oso anali ukondweresedwa nalo kwambiri ananditana anandiuza kuti mmene wapangira perform ndifuna kuti ndikutenge akwathu drama group akufuna adziyenda adzipita kumapanga makampeni azakulera zangobwera kumene ndi akupita ku Nchinji ayenda Nchinji yense midzi yonse ya Nchinji mpaka na kuchipata oti ngati ndinayambapo kupita kunja kunali kuchipata nthawi imeneyoyo kupita ku Zambia tinakapita ndithu kuchipata kuja kutuluka ukashopa kutani kubweranso ndi ulendo wa Enifaji wa Linda Chata ulendo wa Jipe Mjiwo basi tinabwerako nde anandiuzanso kuti sizinathere pomwepa ukuyeneka ubwere ku MBC usapange nawo chani ma auditions a radio program nde napita ku MBC tapita ku MBC ananditengera ku Majiga naona menawo Majiga aja amatani kodi amapangira koma nali ndi mantha ifota anthu amene ndinakapeza umene kukwana lako anali makhanga ani pa Majiga ija nayo ti inagwirana kale imene chayo chikuyenda kale ndikuza ndakapeza umene kwa Nyoni ndani anthu mwinaso mmango wapfira poire ndi akuyika pamene ali upangira pamene nakhala basi ndinaonera basi anandizoti waona ndi anazoti ndaona basi next week iso ndikutaniso ndikuyitana ubwere kusewera Sabata ino kumene kuku ndikumene kulibe mwana ndi ndikufuna iweyo ukakhale mwana kusewera Sabata ino nauzoti chabwino ubwerera chinayi ndi mmenemo nkutinso ndili ku skulu kujano ku Zingwangwa secondary school nthawi yojambulira sewero inali 12 koloko mwaona ndi ku Zingwangwa tinali pa mashift ndikakhala shift cha mama wati maluka kota past 12
tikakhala shift chamasana ndi kuti nthawi iyi 12 koloko ndikwana ndili nchani ndili mkalasi ndezi makhala zovuta kuti ndinyamuke ndipite nokuti MPC ndezi umene anandiuza kuti ndipiteyo nali nthawi yoti ndikuyeneka ndikhale muchani kodi mkalasi naganiza pamene ndipanga bwanji ku sukulu ndikatsazika ndivomera nangothawa ku sukulu kuja kutenga t-shirt kuvala mkati shati ya ku sukulu kuyika mchikwama mwina nsakaoneke ku MPC kuti ndine mwana wa chani wa sukulu basi kufika ku MPC kuja nafika nandiuza kuti iwe ndikukuona kuti uli ndi luso loti lero lokhoza kutani kupanga act kapena uli ndi mantha ndi anthu amene kuona nakapeza kula namukhoviwa malemu nakapeza kuli Margaret Chikwembeya akuluakulu Cedric Chipendo malemu Jack Phiri Munyapa nakapeza anthu ngati amene Charles Mphoka basi ndi ananzota lero uonerenso kayi kenako wiki nayo ananzanza kuti pamene pajapo iweyo ukhoza kutha lero tikupa sapati nimakumbukira pati imene anandipasa yoyambirira anandizoti ndikhale mkazi wake wa Munyapa akundifuna ine chibwenzi koma chifoti ndiopunduka mayi anga amene anali anamukhoviwa ndi bambo anga amalemu achipendo akumukana kuti mamuna ali poto miyendo iweyo kwabwinobwino ngati iwe ukakwatirane ndi amene kwambiri kuti ine koma ngakhale kuti wopunduka ndikwatirana naye basi ndikwatirana naye sizitheka ayi ndi selo limene namba kupanga ntapita kutiko ku MPC nde chifukwa cha zimene zija selo lija radio anthu amatani kodi amamvera izinapezeka kuti ahedi adziwa msewera wali mkalasi anali Ruth Simika mkalasi anthu ambaso kutani kumadziwa kuti ndi uyuyu koma kuti andifuse akanika zimakhala zotani zovuta nde siku linano nangona ahedi akunditani akundiyitana ahedi a deputy nakapeza mu staff room ineyo benali ndi mantha chifukwa ndikunena kuti ndimathawa every Thursday kuthawa kale kunali kovuta chifukwa pa gate amatani amatseka nde kuzingwangwa kuja kumusi kwake kuja kumayang'ana Stella Malisi kunali kophwashuka mpanda mukagati mandiwo ulendo kama kasewera nde inene chimene ndimadabwira nchotino ndimathawira kuti kumene kuja ndikatero ndoti ndikazungulire ndikafike pa house ndikakwere ya ku Queens ndizipita ku MPC nde ndadabwana kuti anayikaso kumene kujaso aphunzisi omatani omakadiraso kuti akumatulukira apa so mene ndapita kuti ndituluke ine ndikuona kuti palibe exit ndituluka bwanji nditani napezeka ndabwerera ku gate zikukanika kuti ine ndituluka bwanji papa basi kenakobe nachitabe makani nekutani kutere kuti pesabe kuti aphusacha alipompo nangopita nokwanena kuti ndikudwala ndifuna ndipite kuti ku nyumba natuluka napita ku MPC najambula wiki amawa ano angasanthu ajaso anamverabe selo lija kuti anamva kuti uchamadwala kuti anatanibe wafika pasewero anatani anabwera napita uskulu anandiyitana ahedi nthawi imene a deputy ali achipungu mwali ku education kaya pano ali kuti basi napita mu office muja ahedi athu anali anduliro Mrs. Nduliro basi anandiuza kuti iweyo tikayang'ana ma period register ukumapezeka kuti every Thursday ma period omaliza uko kumakhala kulibe kapena Thursday ma first period uko kumakhala kulibeko nde ndifuna tifotokozere kuti umakhala uli kuti ine nakhala phe pamaso pa akuluakulu ahedi ndani apapa ndiye ndinene kuti chani koma china chake mutu muchinandiuza kuti ingonena chani chilungamo kuti iweyo tani umasuke nde nafotokoza kuti ine ndimapanga sewero kutiko ku MPC nde nthawi imene ndimapita ndimene mukuyitani pamene popoyo mukuionayo ndakuti mapanga chani nde nafotokozera nde ntafotokozera no ndimene anadzandiuza kuti udziwa chani
ndizosavuta ilili ndiluso achipungwaja ndamene anakhangana ndi koka kwambiri ndikhalira kumbuyo kuwaunikirano azimayi aje kuti ilili ndiluso mwanayu tikozoti timuletse sili kudzora dzakhala ndani koma chimene titaonesese ife nchoti monitor mklasi mwawo adzilemba apapa kuti MBC in case masupervisor arani akadzabwera adzaona kuti mwanayi ngati amakhala kuti absent apapa amakhala apita kutiko ku MBC koma tinsiye ineyo namva kupepukidwa mkati mwanga ndimakangodzikanditsa kumawaya kuti kumakhala kukandikatu tifani malowa chanchonchi kulowa kuti nonsana ufike poti wawera mwina chikukoleso kuti sasasasa umapita basi sizoni munthu akangopempha bwinobwino koma pale moyo huu ndovuta umazunzika ndi zinthu zazing'ono pena zoonera chilungamo kumamasula zotheka basi kena kwene kuona kuti moyo wanga wapepuka ikakwana nthawi imeneyo zingomuza monitor ndikuchokapo ndikupita kaphunzisa kuphunzisa auzoti ngotuluka kuti sole ndikupita ndiye ndinali free mundende basi ndimatulukanso pa gate opanda ondifunsa kupita ku nthawi iso yabwino afterwards just once a week ndipita ndikapange ndizibwera basi mwapita kumene kuchoka tani kapanga sewero licha kubwerera kakhala ngati kuti shift choti ndichamasana ndoti ndimachokanso ku MBC kucha kubwereranso kalowa chani mclass koma ikakhala shift cha mamawa ndoti ndimakhala ndawirukira kuti konko. Mlendo wathu program lero ya Cruise 5 ndi Ruth Simika Maya Sikono ambiri madziwa choncho kulongosola zamene anayambira koma kulongosola kuuna kuti muruza kuti sukulu inaenda bwanji because I think sindikuona koso sukulu after izizi nyimbo number 1 ndipo mmavera nyimbo za mtundu wanji iyi ni makondomvera nyimbo za lokolo kwambiri za uzimu mora abati jama za uzimu zokhazoka kapena za dasiso zikhalapo sindikukhulupirira tiona kuti zimoera atuza kuti zinene kuti chani atisunde mu mtima nyimbo nambani ka nyimbo yanji ineyo nyimbo yoyambirira ngati nkotheka tandikirani apo banda nyimbo yanji nzatamanda ambuye pondipatsa moyo ine ndikuyamika ambuye pali zinthu zambirimbiri kuipa kwa banda kukonda kwa mlendo wathu program lero ya Cruise 5 a Ruth Simika. So apande kuti moyo wayambika basi chifukwa kwinako ndikuti unali mwana wa skulu mapanga chani koma apa tsopano waona kuti apa ndingolowa pa ground tsopano ndithudi ndimene unayambira moyo wathu
ndi nkumatani ino nde nditaona kuti ndafika form 4 takhonza mayeso komano pamene ndimapanga izizi nkuti ndikapeza ndalama ndimakapatsa mayanga menda nenera munja yes nde kuti nthawi yomweyonso tindalama tomweto tikulipirira aziphwanga sukulu nde naona kuti neyo ndikati nimbanenso kwambiri ndifana zapeza mwayi kuti mwina ndikapitirize sukulu kapanga social media ku Chansa College koma ifo choganizira responsibility imene ndinali nayo nditi ndalama beto ochepa timene timapezeka naona kuti mwina kuti ine ndipite okuku ndekuti anthu awawa avutika ndikuyenekabe kuti ndikhale responsible ndayang'anire basi zinapezeka kuti mwayinga tumenewo unasokonekera umabe za MPC zosikuti zikanakhala zodalirika zoti munthu nganali moyo wako uziyendera zimene ayi ndiye nkumatani komano chifukwa tino amanditenga ngati aseveleo timakapanga madrama akwathuwo timayenda kupita muna ku Lilongwe kupita ngati kunchinjiko basi ndimakakhala mwana mukwathu drama group mpaka na uli kakang'ono pene baba ale samangulukhale Nasaba ni maya Sikono. Ife bero ni mazoni maya Sikono. Kwembisi ko tinakakhala dolo. Mwana wa manyenje. Mwana wa Swiss manyenje. Dolo. Ala mwana ben mwana. Ati wapanga pregnant no. Mbona yakaimba iwe? Ndipo nthawi nkaimba nyimbo imene nkuti nedi ndiri odwala. Inali mavuto. Fandika ngoloera kwa anthu akamayimba muchene ndiri chonchi. Ali wapanga pregnant no. Ndiri chonchi. Mwaona? Zinali zisovuta kwambiri. Ndithudi. So abakomendera uli udakala chicheperebe ola anthu akakuona amene uyazika khala mwana zima panga fiti nthawi chifanta ameneyo a producer athu nkutala amale muchose video. Atachoka ameneyo kunabwera amphaka. Amphaka atabwera ndimene kumabwera no bwana usiacha. Ndamphaka ajanadzanena kuti ndikufuna iwe ndiya mukwatirane. Muziyimira banja la Chinyamata. Sewera Sabata ino. Mukwatirane ndi awa kakhale kabanja ka Chinyamata kamene kazira kuitsa kazipanga zinthu zimene achinyamata mabanja ang'ono amadani. Anthu azalangiza amene wawo. Tizilangiza kudzera mbanja la ino. Pamene nakumana ndi bwana Michael Usi. So simazoti munapanga ko stage drama tu. Tinapanga. Tapanga ndithu kuchinkana French culture ku MDC ground kucha nthawi imene kumabwera oyimba ndani Mmatha kukuwa ino? Ndimakuwa mwa size. Mene tikuira pano. Zononaga pano kukuwa ngani ndikukunde stage mungaite stage timafunika tu munthu waziwindi chifukwa stage yasiyana ndi film. Film munthu umatoma nkula modeka akamamverera. Koma stage imafunika munthu akhale ndi mphamvu. Ndithu nimapanga interactive drama ichatapanga. Timapanga drama yonena kuti kupita ngati kuzomba kuja background za drama mamba kupanga ngena koma dzayimitsa marenga anthu amene akuonera acha walowetsa musero ndikumapanga nawo ndayipitiriza so kamaliza uko mapanga zimene panga zimene za drama awo imatitenga kupita kuzomba mwina ku Chansa College zomba ma community amene muja ndi madziwa kumudzi akamva zimene zija amakhala anthu ambiri kuti entertainment titamange tikatani tikaone inu muli pamenepo ife tili pamenepo uona kuti koma anthu amene wawo koma tipanga sewero basi timangoona kuti tikupanga anthu so kugombera mmanja kumaona kuti zinthu zabwinobwino so kuti anthu ambiri adziwe kuti kunja kuno kuli Ruth Simika Maya Sikono of course mwe munene yangu taso pa MBC anthu ambiri anakuziwani komano kwambiri ndi nthawi yati kuferanje itayamba asewera kuferanje fwa pamene anthu anamba kumaona tsopano kuti anthu aja ndiya kwina kuti amango kumvani pa wailesi osandidziwa ndipo ulemu unalipo timayenda kupita kuzikwati kupita kuchalichi mwina anthu kungokayikira kuti mawu awa amayankhula kuti mache kuti mawu anthu khanga nafe pene kome kumane kuti aya timangofana khanga lini m'bale wanga zimatani zimatheka kukwera tikuferanje koma si pano pepa panopa ndizokuti olokungotulukira ku depot kulilongwe katundu wa dziko utawa olokuyangana okanga kuti awa kundiyangana ukuku andidziwa ayinofunso limene libwere apa ndizolike andidziwa maine basi kuzoli wona kuti munthu chabe akubwera chapati wakakamira kuti iwe tandisiya ine chabombo ndithu kumayenda kuonani
nditani basi kuvomera zinaenda bwanji kuti mufike kumene kucha nde pajana dzanena kuti kunadzabwera producer anyuwani Yes. Patrick Mphaka Yes. anadzati kwatiritsa ndi amanganya yeah. nde iwo aja anadzandipempha kuti ndimafuna ndikupempheni ngati mungathe kuyamba tikuferanji tifuna kuyamba tikuferanji radio program kwa drama Malawi. Okay. Nde nawuzoti vuto palibe ndikhoza kumatani kumapanga kenako ndikupanga tikuferanji ija anapeza kuti andilembaso ntchito kwa drama Malawi. Okay. Ndagwira ntchito kwa drama Malawi ngati field health worker communications assistant Okay. timayendanso mmaskulu kumakumana ndi mapiye malangiza mmene angakhalire moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Utadira imapangaza chani kwenikweni? Antiratu yapanga zinthu zambiri. Ere? Muli ma project osiyanasiyana. Imakumba mijigo. Okay. Imabwera ndi sewero lathuli limene limalangiza mtundu wonse wa Malawi. Okay. Za kulera, za matenda HIV/AIDS, anthu apewe atani, zinthu ngati zitizo zimenezo. Za ulimiso adiraso ilimomo imatha kugawa mbewu chani kuti alimi azidzala m'mamidzimu. Imakhala ndi makachiment area awo. Amene limadabwitsa kuti kodi how does it fit mu zimene adrive ndi chani mapanga chani and sewero lili organization yopangisa sewero zimakhala bwanji? Za food security zo, za kulera zimenemo, za mijigozo zimenemo, za HIV/AIDS zimenemo, za health zo zimenemo. Okay. So ndero mugwira ntchito ku adra komanso mupanga sosewero. Ku adra no ndi ku MBC. Okay. Nde akafuna ukuku kuti tituluke tikapange ma stage wo timakatani timayenda timakapanga. Maskulu mwina tikapangaso kumene kuchazokhuza naso ndi ana skulu basi timapanga. Kenakonso inafika nthawi imene anandipemphaso abwana aja kuti ndimati ndikupempheni tifuna kuyamba chani TV program. Nde mukapemphe ku nyumba ngati angakuloleni chifukwa TV ndi radio zotani zosiyana. Simukatoza zimene mavomereza nthawi imeneyo. Sindinkazi wadi. Inu simukatoza zimene mavomereza. Olo nthawi imeneyo ndikupanga ku MBC malemu severe alipo. Anandiuza kuti kudziwa chani drama ikutsogoloko idzakhala ndalama. Panopa zitha maoneka ngati kuti zinthu zazing'ono. Koma kutsogoloko noko drama idzafika poti anthu adzakuona ni live mukutani mukupanga act. Koma sindinkamvetsetsa kuti iwowa afuna onena kuti chani. Kudzakhala ma TV kuzakhala zakuti iniyo muzakhala anthu osangalala mwakuti koma sindinkadziwa nikangoti aziyakula yawa basi ife ndifa masewero ife masewero songa kafike nawo sokuti pamene no abwana wana anazandipempha kuti ngati nkotheka mukapemphe kuti mwina mubwere pa TV napitaso ku nyumba nakapempha nanisota palibe kanthu. Okay. Ndimene tinakayamba no chani tikuferanji TV program. Yetu. Chinakula kwambiri chinthu chimene chicha. Chinakula kwambiri. Okay. Chinaenda malo ambiri. Mpaka na panopo silimapangidwaso. Panopo koma maklipi ali mbwe. Pena paliponse anamangodula kuti zinthu zakalekale tu izi. Kukangochitika chinthu. Anamakasaka pamene akuona kuti akangofuna kulumikiza. Amakalumikiza pati. Iweso nkumaganiza kuti kodi si umene lili mene ninapangira mwini kaganiza. Ndijani mene kapanga pamene. Kaganiza jani. Nthawi imene yoyo. Ndikukuza. It was part of usewero. Koma panopo kamazoonera kuti koma iziso. Kale. Zinasintha bwanji life yanu ngati munthu wochita zisudzo kumaoneka pa masewero amene aja. Wanga adi unasintha. Chifukwa pamene ndili pano ndilibe privacy. Ndine munthu ngati mmene chimakhalira chinthu cha public. Ngati building. Basi. Chotalisha kamadutsa mangona kuti ndilamea house mene angafunire kuchichulira. Ali samangochiona pamene wafuna pita Basi no icho. Moyo wanga unakhala ndithu kuti unasintha. Kusintha koyamba ndi kumene koko. Andi mu industry yathu ya drama muli mavuto amene ife timakumana nawo. Okay. Chifukwa cha kutchuka kumene tinatchuka nakoko. Timakumana ndi mavuto ambiri. Kwambiri.
mavuto anji ngati anthu timakumana ndi mavuto ambiri. Pamene ndili panopa ine anthu amandiona ngati ndili ndi ndalama zambiri kwambiri. Muli nazo koma ineyo ndalama ndilibe. Muli nazo chifukwa chani? Kungoti mwina simukhutira ndi zimene ndalama zambiri zimene muli nazo. Ndalama topaja simayankhule. Mufuna mabiliyoni mwina. Simayankhule. Koma mamiliyoni muli nawo. Tatiyeni nditenge handbag yanga tikhuthule apa. Tikhuthule ono mugwa ndalama zingati. Yena ngasi zili ku banki ku. Mukhumudu. Zili ku bicheni. Tayimba ni phone deposit. Tayimba ni ku banki ko mwauza limuli ndi dzina la Ruth kumene koko ali ndalama zingati. Chithunzi chimene anthu ali nacho ndi chakuti amene aja anapita. Ali ni ndalama. Nanga mtu amaoneka pa TV. Pamene ifeyo ndalama tilibe. Tangokhala dzina lokha. Alufi. Apa TV. Mwaona? Nde zinthu ngati zimene zimapangisa kuti mwina malo ena ndi ena munthu umapeza kuti kuthawa. Ngati kunsika wa Blantyre ndikangopita. Amapeza kuti anyamata ako ndiunjirira kuti ndapatse chani. Andipatsa ulemu. Mayi. Iwe mene mumafuna kuguleka shuga koyesa. Timbatatesi. Ndikuona kuti tsana anthu ndicindoona ndikuyesetsa mchere. Foti ndi maphika za restaurant, ndipanga za restaurant. Ndeni makhala mwina ndikasaka zinthu zina. Uzinenelera pamene paja ali. Kodi inu mukuvutika kunenelera so bwanji? Akangokuona katundu uja mwina mitengo ikutani? Ikukwera. Ali ndalama. Ali nazo. Anyamata aja akufuna ndapatse chani? Ndalama. Anzanu amapereka. Anzanu ake ati munthu amene amuyelekeza ndine kutali kwambiri. Mwaona? Ukachoka wewe paja kutukwani. Kodi sona apatse chani? Mira amene. Ndalama ali nazo koma safuna kugawana ndi anthu osauka ngati ife. Iyayi. Ndikukuzani. Oti tsogolo la drama ineyo pena pake ndikamadzifusa sindimaliona. Phindu lenileni sindimaliona. Olana ngati kakhala mwina akamandifusa kuti kodi amayi. Tsogolo lanu kwenikweni tikayenda apa anthu akukuwena anthu atani. Kodi niyo tsogolo la drama lili pati? Phindu limene mmapeza iniyo lili pati? Osalirani kodi osaliona. Makuchuka kobe ndi phindu lokwanira. Kungochuka? Ngasi basi antazi kudziwani basi. Pena mmapeze mwayi wina ndi wina. Chifukwa cha kuchuka komweko. Konzo limene pena akuthandiza. Tauchulano mmodzi. Mwayiyo. 1 mwayi tachulano. Nde zinthu ngati zimene zizi ndi zinthu zoti ife kamakumana nazo mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku zimakupatsa maganizo. Kuganiza kuti ineyo mene ndimapangira munja ndimamva mayiko akunje kumakhala maawadi amene anthu amalandira. Olo ku South Africa komweko kumalandira maawadi. Mwamva? Ku Nigeria ndi osanena. Kuli wina wake kumene koko ndi macheza naye. Mpaka nanaluzapo kuti wewe utangomwera kunoko. Wapita. Koma ndimaganizirabe kuti neyo sindingapite. Kunoko ndi kwathu. Zinene kuti izuzu zibwere kunoko. Nanenso ndikuyeneka ndichukise chani kwa dziko langa. Osati uzichoka kuno ukapita ndikali imene uzidi ukupanga chani. Ndalama ngati kuli kupanga zipangidwe mutimo momwe. Uzijendaze bale yako. So izizi maybe this is the right time kuti tikambirane andi ndakezako ndi anthu azisudzo aluso losiyana pa nkhani ngati imeneyi. Andi madandaulo ake amakhala omwe onena kuti zimaoneka kuti kunoko ngati dziko anthu amene amachita zinthu za nsangulutso kapena za zisudzo kaya oyimba anthu sitimawanyadira kapena kuwalemekeza mokwanira komanso anthu osapezamo phindu lokwanira. Inu maona chenjeme chimene kuchitika ndi chiyani? Fapena ife limaona ngati kuti inu ndinu anthu pachero mali usuliza. Usuliza. Zinthu zomazipeza koma simukhulira nazo mafuna kuti munyiro khala ngati kuti kaya chani ka ife mene timaonera. Ayi si choncho. Tatuzani. Si choncho. Ifeyo ngati ineyo mmene ndilili. Ndikamadzifusa nkozifusa kwangako. Ndinadziuza kuti ndekuti ineyo sinafike pokhala celebrity. Sinafike poti anthu angandipange awadi. Sinafike poti dziko lingandilemekeze kuti munthu uyu amagwira ntchito yake bwino. Ndimangoyamikabe mwina ngati Mayi Chikwembe aja. Mukwadziwe? Mayi Chikwembe aja panopa ndi 47 years. Akupanga acting. Kunta jama panga naoma azakhale anga. Azakhale amujenaje. Yes. For 7 years akupanga acting. Osati yo bado ayi. Acting kuti ayamba zasewero.
47 years akupanga zimenezi zisudzo kumene ndili mwana ndinkati ndikamamvera ndisanapite kumeneko ndikero ni munthu wa ndalama mene anthu amaganizira panopa akandimvera ineyo ndikono ni munthu wa ndalama kwambiri koma nditapita ku MBC ku studio ndanena kuja nditakaona ndinkaona kuti ayi mwina adi ndalama ali nazo koma ifo tino panopa nanenso ndikukula ndakhala nawonso nthawi yatali pamene ndinaona kuti amayiwa akugwira ntchito koma palibe china chilichonse chimene angaloze kuti ineyo dziko linandipangira ichi kapena luso langa landipangisa kukhala apa oti mpaka na tsiku lina lake anapita ku MBC kuchoti afuna usiya kupanga chani masewero chifukwa choti miyendo ikuatani ikuavuta amakhala kumene amakhala kuja kuchitawira amayenda pansi kupita ku MBC tikati tukajambula sewero then nawo zoti yayi mayi mukapanga chonchi mukupha chani kodi mtundu wa Malawi chifukwa Amalawi amakuta nini amakukondani ndengati niyo mukusiya zisudzozi mulakwitsa ine ndidziyesetsa ndikapeza mpata titengana tipita kujambula kumapita kwa pano pabwezi ndikunena kuti mwina zisudzozi atani kodi asiya koma ino zoona mmene aliyo aja azitengera chifundo cha munthu wina kuti ayi ndikakutengeni ndi mmene amayenda pansi pamene paja kuchoka nchitawira muja kudulira mwacha nache muja ukafika ku MBC katswiri ngala amene uja inde oti mawu noti ambe kulemba list ya akatswiri pa zisudzo 47 years iwo aja apezeka kuntunda kwenikweni in this industry simukupindula nayo industry iyi siti kupindula china chilichonse koma nkomapezeka kuti ndende ndimadzifunsa kuti ngati iwowa awadi sakuidziwa ine ndi ndani who am I ndeti mwina zaka 60 chakuti mwinanso osadzayionanso mwinanso chimene ndingadzachione ineyo nditafatu tikafa nde kuti artist akafa nde kuti amakhala pa ulemerero komano kuti dziko limutsatire munthu uja limuone kuti kodi munthu uyu amakhala bwanji kodi umoyo wake wa tsiku ndi tsiku amapanga chani pamene ndili pano kuti ine ndidwale ndimadziwa kuti luso langa atali pamene paja ndimayesesa kuti ndipeze mankhwala ndichire ndikafunika kuti ndikagwire ntchito ku MBC ndidzuke ndikajambule chifukwa ndikangodwala ine ndathera pati chifukwa ndikapiro yanga ndi yomwe ilu kakosi ndikhale ndi energy ndizikapanga izi pamba ndumene ukuyankhula tekolo kudwala chifuwa kuti chikusasisa mawu anoti makajambula sero nesi kupita ukuzoti maine hawa chonsecho suti tikapita kumene kuchako ndalama imene timalandira ndi ndalama yoonekayi timalandira 7.5 pa sewero lililonse kumene kuchako imene ili pa wiki ndiye mutha kupanga 7.5 times 4 weeks ikateronso ichokeso chani withholding tax 20%. Zose momo imene wewe kuthana simakwana lo 50,000 ambere chiretu imene tikulandira ngati atikwezera ndi panopa atikwezerano kumati pasa ma 10,000 kwacha 10,000 kwachaso achoseponso chani withholding tax andiso ndikangoti ndajomba ukangojomba pamene popo ndi kuti sulani ndichikiti basi wapita 2 weeks ndi kuti ulandira ndalama 2 weeks ya masiku ayidulanso mwaona ndi zinthu zoti ndikakhala ngati neyo zimandimvetsa chisoni kuti kodi ineyo tsogolo langa likuyenda bwanji chonsecho ndi munthu onoti ndikayenda pena paliponse ndimakhala ndikulandira maulemu mamoni osiyanasiyana ndikumakwemikani ma social media uko andi panopa mwandikupusa za social medias ineyo WhatsApp ndofuna ndauze amalayo anzanga social media Facebook ndilibe page ndilibe koma zango ndikhudza zimandikhudza ndikamamva anthu akamandiuza kuti pali page yanga munalemba zakuti kufuna ndiauze amalayo anzanga kuti sineyo chifukwa mwina munthu azapezeka kuti watengera zinthu mwina wabera ndalama mwina amutumizira zinthu kuganiza kuti zikufika kwa ndani kodi kwa ineyo ine ngati ndi mapanga za social media ndi WhatsApp simuli pa Facebook sindili mulibe page mulibe account koma anthu amapanga update zithuzi amapanga create
zinthu khanga so na maya Sikono timaona ma Facebook wandi anyamara ena akochenjera basana ngopanga akudziwa menani wake amatani kuika zithu zitano pamene paja amapangira kumapanga update hayi nali pa Zodiac zinali bwino zinatere ndikukuuzani munthu wina kungopanga zimene ndi mmene zinthu zizimatani ne wina adzane naye chonde amalawa nzanga ine ndi maya Sikono ndavutika ndithandizeni motere ndi mmene zinthu zake zizikumayendera ndi ndingofuna ndachenjeze amalawi anzangawo amene amandikonda ndikuzoda alipo amene amandikonda ndathokoze panopa kuti zikomo kwambiri amalawi mmandikonda mmandifunira zabwino komano pa Facebook mukamapanga muzidziwa kuti sineyo zimenezi sizachilendo chifukwa nditacheza ndi Winiko Bon Kalin anandiwuso zomwezi akuti ine sindili pa Facebook ndilibe page koma wina wake pamene paja anapanga create page amanena kuti ndi Winiko akuti pamakhala nkhani wo pamene paja zambiri anthu kumachezana aya kuti tikuyeza ndi Winiko pa kumayankhana meja papa ma comments pamene paja ndikukuuzani ndiye akuti Rasi Chikomeni nayenso anthu anapangiranso page yakeso ndiye unadzabuka mkangano pakati pa Winiko ndi Chikomeni wa pa Facebook kumatsutsana pamene paja choka wakuda iwe umasuta chamba iwe ona mangongo ako anthu kumaona ngati kuti nkhondo ili pakati pa Bon Kalin ndi Chikomeni weni pamene anwake akali kunyumba kugona mwaona nde amalawi tentisamaleni ine ndiona ngati lika nyimbo namba 2 kuti mwina tizimvetsetse zonsezi kuti zikuyenda bwanji chabwino ikhale nyimbo yaje nyimbo ya namba 2 tandikirani nyimbo ya Grace Chinga yes mwayenera matamando waluso winaso tameneyo kale kwakatuka pano zile madziona naye muna naye timakumana kulimbi anali ndi shop yes koma mwayi waluso kwambiri ndithudi koma tukuchita mantha unapo kumapikana ngasi muti timamikira munthu akafa ndi mwina munthu onaso ngati tena gulo yamikira zimakhala zomvetsa chisoni munthu wadwala pakana kufika pomwalira yes wamwalira nawo kuntunda kuti maliro tikayika kwathu ndi akubwera ano anthu akuti yayi maliro amene akufunika viewing ku stadium munthu yu wapanga zinthu zambiri mdziko muno mwaona anthu akamuone mwaona akatha pamene pakugula chibokosi tikayiko checha akatha pamene pakugula zakudya pamene munthu yali moyo amasowa ndi nyama kuifuna koma osayiona ati celebrating the life of mapeto ake munthu uja akusiya anthu akumenyana uko menyanirana ndalama zimene zasiyidwa kuti zithandize pachani kodi zovuta koma munthu yali moyo zonsezo sanazitani kodi sanazione ati mwayenera kuimba kwa mwayenera ulemu ndinu mwini kumwamba mwini dziko lapansi amene mumaona usiku ndi usana zonse zili m'manja mwanu mutamandike ulemerero wanu simagawana ni ndani kodi ndi munthu kuti maimba senu ndimayimba uchechi kwaya ngamukuira ngosola nyimbo mpaka na pakolas chifoti ndimayikonda uthenga umene uli nyimbomo ndi umene umandisangalatsa kuimba kwa Grace Chinga palibenso china chimene ndinganene akuti mwayenera ulemu ndi matamando Ulamandike mfumu ya mafumu Yesu mwayenera ulemu Inizolengerwa kumwambani dziko mwini tuwa ndi mwezi usiku ndi wanu usana ndi wanu moyo nsondi wanu inu woyera utakala bewoyera mpaka kunchawizo
tikucheza ndi Ruth Simika maya Sikono chisoni kuti Sikono mpakana pano sana bwere mwana wa anzanu akuti kumuzuza mosetambira ufusa mwana wa anzanu apunthwa sadziwika kuti kodi ndi wamkulu bwanji kaya ali kusukulu kaya kutani amangotchulidwa basi. Alina abale yake Sikono alinawo azakhaliwo. So this is another thing that I find difficult to understand. Anthu ngati inuyo ndi kuti mmakhandi miyoyo iwiri mwina soya mbiri pali moyo umene mmakhala weniweni kuti Ruth Simika then mmadzapeza kuti kata mwatembenuka mwakhala munthu wina in a totally different world. Nkumapanganso maintain zinthu umene kuchako muli ndi amuna umene kucha muli ndi ana kena kwa stage mwapanga zimatheka bwanji zimenezi nde pamene pagona luso eti ndi chifukwa chake Mulungu ndi woopsa. Aliyense anamulenga mene iye anaonera kuti uyo akhale. Yes. Kutero kweneyo sungakapezekenso Ruth Simika wina. Eti kutero kumene alili mayi Chikwembe aja sangakapezekenso Margaret Chikwembe wina. Ayi. Madziwa kuti waja ndi amene anapanga sewu la John Chilembwe. Mukunama. Ine ndinkamvera ndili mwana. Yes. Amayi aja anaze kumana ndi John Chilembwe akupita kumapeto. Yes. Kuti bambo ndinu yani? Ndiwa. Ndipita nanu. Sala Nsungwana amene aja. Ndakalekale. Ndani amene angakapange ngati waja amene anapangira. Kupanga ndi mtima onse. Komano kuti uone ubwino wangu kuti iwe ndimazipereka ntchito yanga ndimagwira. Palibe. Andi inu mukamapanga zimene zija anthu pamene ndikhupero pamene anthu amakukonderani posasamala kuti kodi amakupatsani iye yosaka kukondani kapena amatani ndipo kuti mumazionetsa kuti ngati kuti angokupezani mukucheza nkumakujambulani basi. I think imene ndiye luso lodabwitsa ndi mmenenso Mulungu ananditani anandilengera sizioneka ngati kuti mukupanga act yayi. Munthu akhoza kuona kuti kodi awa ndi mene dizilili. Kani anthu makamaka ubale wanu ndi amanganya mmasewera amene mapanganya anthu mpaka namakhupirira amene wakhangati ndi banja atu leneleni kwambiri amafusa anthu amati chani amuna ano ali kuti mwina akandipeza kumene ndimapanga ti mabizinesi ko ananga bambo amayembekezera kuti mwina aona iwo kulemphera kwawo zoti yayi ijayi ndi ntchito ndipo iwo ajene ndikawaona panopa kuti ndikumane nawo sindikupanga sewero ndi bwana iwo ukhalapo ine ukhala pano koma mukati mwalowa paseti tagwira ntchito kwadira kuja sitikupanga sewero akanditana ku ofesi ndi bwana akhale pano ndimve chimene anditanira tikupanga sewero iwe mwakuti kokana zatani zatha mutu umodzi omweyo aliyense kwawo mutu umodzi omweyo kugawa uku kumakhala kuti mukumaona kuti ndi bwana kutero kuti drama yotu luso lotu ndiloopsa chifukwa olokuti ukhale kuti sikupanga act umamvabe kuti mwina ukhaleke olo mwezi osakajambula maprogramu umamvabe kuti china chake chikutani chikusowa chikuperewera moyo mwako ndikatulutse ndikayankhule basi ndikapange basi ndi ukangofika kuti mwayamba acting nje umazoti pano ndalowa muchani mufirudi ndigwire ntchito ukakhalanso ku nyumba umakhalanso kudziwa zoti uyutu sindingamenye Sikono uyu ndi mwana wanga weniweni palibe balino lose wakati inu ndi amanganya ayi imeja ndi sewero basi pamakhala chemistry yetu amene paja kuona kuti apa chikondi chikuyenda atu apa sewero basi ndizovuta kukhulupirira kuti chikondi ichi chimathera pa sewero pomwepa koma iniyo mukeneka mukhulupirire kutekolo panopa kuti ali kuti sindinganene mwina pena mazoti ananga sewero latha ndiye mwina tingokumana kuti hayi ndithu ticheze kuti sewero linaenda bwanji hayi ndithu tikangoti tikugwira ntchito kodi tu drama idu ndi chinthu chodabwisa sewero ndi chinthu choti munthu chimafunika munthu azichipanga ndi mtima wake wonse mwandimva ndi pamene ndikutanthauza mponena kuti anthu mukakhala kuti mukugwira ntchito pamene mwayamba zinthu zokhala ngati kumapanga zinthu ngati zimene zizi ntchito simayenda ine manonga ndiyemende bwino kwambiri ayi ntchito singayende chifukwa mupeza kuti anthu aja kuseri kumene munali kumwatukwanizana mwayambana mwaona mukufunika mbwere apa mupange act mupanga
Mozoti mwamba kulowetsa zakuja kutsoka. Zabwera patipo. Paseti. Fire kulalatizana pati, kuphwesera pati, pamenepa. Viewer sewero aliganizira kuti alimva bwino. Azidaba kuti akunatwa kuti zokhala bwanji. Ayi. Ola producer akuti sina nene kuti muziya kulana choncho. Ayi, no so wina record wina akukana saka kumasukira nzake. Nditolera ine imene ndapereka ineyo ija. Ndimene ikuchitika apa anthu aluza direction. Ndikuti mwina anthu ajayambana kumene ali kuti. Okay. Olo ku office kumene maoffice mkuti anthu akuyenda yoncho bwana ndi munthu secretary sizimayenda bwino. Mozoti nsanje zamba kulowelera. Sizimayenda bwino. Akalowa mu office mwa bwana secretary bosambira kulowa. Ndikukuza. Akatere matasi ya file. Osazora akaona kuti muchitika chati meneo. Maperake mukangolowa anthu basi ndikaone ntchito siku tani sikuyenda zimaononga ntchito. Koma ndithu ineyo ndi waja panopo lokuti angotulukira papa mundiona kuti ndikupereka ulemu bwana basi. Masewero ngati amene aja kukonzekera wake kumakhala kotani mmakhala kuti ngati masewero ena timakhala ndi script maloweza apa yokankhula izi apa yokankhula izi kapena amene aja mmangogwizana kuti okay umomu chikuchitika ndi chifukwa zimakhala zambiri zimene zimachitika koma zimaoneka kuti zili on point aliyense akupanga mbali yake imene amayenera kuti apangire pali timalaini tina amene mukunenera kuti ndithu anthu timazola mtima kwambiri mpaka namuno kuti I think saka nanenso mwina mmene anenera papo ndimene zinenera kuvekera zimene zazo zimakhala kuti mango zankhulapo mpachaka kapena makholi munazilemba. Masewerodi ndizoona ali pawiri. Ena amayuza ma script. Okay. Ifeyo sitiyuza ma script. Yeah. Timapita mwere tizajambule program ngati ku MBC kuti. Yes. Ndekuti timakhala mmene takhalira pano. Kodi panopa dzikoli ndi nthawi yolima, ndi nthawi yamaukwati, ndi nthawi ya zinkhoswe, ndi nthawi yokuti no anthu akolola chimanga. Chimene tingapange ndi chani? Timamvetsera information imene ili kunja. Anthu akudzimangirira kwambiri. Tipange ni chani? Sewero. Tauza anthu kuti kudzimangirira si kwabwino. Ndekuti inu mwapereka munthu panopa anthu akuthesa mabanja kapena anthu panopa akudzimangirira kapena anthu panopa akuba chimanga ndiye ndifuna tipange selo limeneyo ndekuti tonsefe tilipanga selo tonse tilipanga brainstorming bwino tikalipanga tionana kuti cast yathu ili chonchi uyu akhale wakuti uyu akhale wakuti uyu akhale wakuti ndekuti pamene pajapo tikangoyamba kupanga brainstorming urgent selo timakhala kuti no iweyo character yako yamba kusintha wamba kuliona sewero lija kuti mmene litaendere sewero ilili likuyenda chonchi direction wapita akangokupa sapati wayamba kumadzi kuti ndikathera kutiko kulangiza umene ukufunika upite nduti ndi umene ujawo mpaka na sewero lija timaligawa masini folo ngati mmene timagata ku MBC. Ku MBC koso timakhala ndi mwayi ngati neyo ndimatha kulemba sewero lija tijambula basi ndekuti winanso akakhaso ni mwayi wabwera ndi sewero tijambula tonse tikambirana tiona apa latheka sewero tiye tijambuleni. Koma ano pali masewero ena amapereka ma script koma la script napangapo tinkati za story workshop zina zake tinkati ndaiwa zina lake timapanga zimachitika ayi tinkapanga ndamphaka za Unilever. Okay. Ndamatipasa ma script. Ili sola zina zingati kufera njizi amangotipasa topic theme ya sewero basi ndine zimangoyoka mutu zimene zichi pompo tikapita makangana kumene kuja kuti ine ndikayankha chonchi makamera mmene mwayimikiramu yambani ndio tumwe kuja kwayimika makamera ndio tumwe atikhala ndi 30 minutes lokuswa sewero lija ufotokoza nkhaniija ali ndi funso afunse aliyense watani wamva sewero lowamba layambika tajambula tatani tamaliza tsiku lomwelo nthawi yomweyo tilibe nthawi kuti kapena tinapita ku maliheso ayi tikamapitanso timakhalisa udzozo tikudi tikukatani manduka tswiri timakamvera konkuja kuti simasewera yayi ndi ntchito za Mulungu zolengedwa zake chifukwa ndinu mamuna ndendiziopa Gender. Gender. Koma nukhani agenda yitu mupusa nayo. Sindingapuse. Chimene kakuuze pano njoni nakuti utakulalata ukatenga abale yako bwino pano kulalata ndipo ti wakoyo apite ukosi ndifuna imene ndi campaign yoti leo ndimwe ti uzinda kuti abale yanga umafuna ti ndimwe ti ukama mwati yosini abale yanga abwera campaign iwaso ndiwazikonda nchakumenyatu
ine napenda kumenya okay chifukwa kuti ukuzolowera iwe mbale wako budget nyumba muno muli budget takuzina kuti mwezi unowo ni ndalama zingati nakuze ndikuti ukubwera mbale wanga ndekhale nkhani mesa niwafana ndikuzeni panopo simono mmene wandiuza iwe lero li kuti wabwera mbale wako yi transport yopitira kuchito ndikubwera azitenga kuti watizipeleka ilero ngati mmene mabasira azibale yangu balenge che utiyo akaya utiyo mbale wanga akazi pango panga makandi opanda mfundo wamutenga kubwera munomo bale yakoyo visa alibe deportation ndinacho nyoncho nda visa alibe ndana timpanga deport yabwere ata pangidwe deportiyo nda utiyo abwerera sachoka okay ndikuzani tieni base ndikufuna titsendere apa tisanapite pankhani ina pankhani ya luso ngati limeneli andi chimene mwina ngati dziko tikuyenera kuchita tachitika mwayi kuti tikucheza ndi mmodzi amene ndi katswiri kwambiri pankhani ya zisudzo ndipo mwina mawu anu motalankhula anthu ena kunjako akhoza kumva kandi aboma kandi makampani kandi anthu chabe chimene chikuyenera kuchitika ndi chani kuti imweyo mufire appreciated kapena celebrated mukadzafa inde tidzabwera pamwe pano tidzakuyikani ku stadium tikakuonani nkhuku tidzapha ng'ombeso tidzapha koma zisanafike kumeneko inu mukuona kuti chimene chikuyenera kuchitika poyamba kumbali ya zansangulutsozi ndi chani kuti zifike pa level ina yake munapereka ma example aku Nigeria South Africa ndi maiko ena two kwa anthu amene akupanga zimenezo so there are two things poyamba the art sector itself two kwa anthu amene akuchita zinthu zimene zimatisangalatsa kuti moyo wathu mavuto amene tikumana nawo azipepukako chikuyenera kuchitika ndi chani ineyo tu pajandanena kale kuti dramayi kuona kwanga ilibe tsogolo chabwino ilibe anthu amene ali nayo chidwi kumayang'ana kumatiyang'anira ifeyo kuti kodi ifeyo welfare yathu kukhala kwathu timatani timakhala bwanji kuyilekanisa ndi anthu ena mwina ngati tikapita kuzampirako umatha kumva kuti mwina munthu wagolesa chigoli amugulira malo maona komano kwathu kunoko ndisindikudziwa ulozoti kaya zamawadizo kaya makalandirira kuti kaya matani sindikuzitani sindikuzidziwa then nazilimbisa mtima kuti sinafikepo poti ningalandire zinthu ngati zitizo zimenezo koma ndikukhulupirira kuti pamene tikuyankhula panopa ma influential people oti nkufikiridwa ndi uthenga umene umwe akumvera zili ndiwo kuona kuti kodi angatithandize bwanji ifeyo anthu azisudzo ndikuona ngati kuti kuyankha kwanga ndiyankhe choncho first ndingathe kuti ndapangire chifukwa ndikukumbukira ndikuyeza ndi ananyoni anadandaulaso kuti taonani ngakhale ngati dziko malo oti tingakachite zisudzo pamtengo womverera amene mwina anayikidwa ndi boma kapena mauchenendena kulibe munakamba za French Cultural Center pano kandi zaka zingati tikungumva kuti iyayi atakonza ayi ndalama zapita posayidwa pa Minister of Arts anali komwe kwa ausi ayi tikonza pamene patikonza pamene pa koma ndiye kuti muzaka zonse zimene malo aja akhala otseka anthu azisudzo akhala kusowa kopita oonerera ndiwo kapanga zisudzo omweyo kwina kuli konse mmene ungapite simuzoti kumene anthu angapite kuti awa ili ndiye ndi phanga lathu imene likhoza kupitako loyikika labwinobwino sitikudziwa kulibe komanso panopa kuti olo ine ndinganene kuti ngati panopa ndikupanga act ndikupanga act ku MBC basi palibepo kaya masponsor kaya ndani amene mwina angabwerese ma program ena oti ngati anthu azisudzo titha kumakapanga act kandi pa TV pacha kandi pa radio kaya pachani ndikumapeza ndalama mmidzi muti muli mwagona anthu aluso ambiri koma akusowa munthu woti akatenge kumene ali kuja abwerese poyera ndiye ngati tikuvutika ifeyo ngati gulachi na chikwembeya 47 years koma sadzakulozerani kuti ine luso langa landigulira ichichi palibe nanga uyu amene akufuna kuti atumphuke kumeneyo olo kungwatenga kungwalemekeza kuti mayi uyu akalambira mutimu mmene mumu palibe nde ine ndikukhulupirira mmene ndanenera kuti
anthu amene ali kuthekera kuti angatithandize ife anthu azisudzo pakali panopa mwina ena mwa iwo akuonera atengepo action aone kuti ife angatithandize bwanji. ino dziko lino mene mwaneneramo mwina apart from MBC munenayo kulibe kulusero lina limene tinganene kuti ukuku ndiye palibe anthu amakhala ndi chidwi kuti kuchitika chani palibe olo stage imene kuti apapa stage drama group iyi imalandira support kuyenda mwina ili patuwa kuchokera ku Blantyre to Mzuzu ndakayika ngati ilipo koma kwambiri amakhala magulu aja kuzipanga sponsor okha asonkherane ayende akafike kuti kumene akufuna tuwaija ikati koma kuti unganene kuti ineyo ndikalirira pakuti ineyo sinaonepo. nkhani ilo ndimene kuchokera kwa Ruth Simika mlendo wathu program ile ya Cruise 5 maya Sikono nyimbo number 3 Favored Martha. Kodi muzingo sankaza kuzimu zokhazoka? Eya. Ndimene ndilili. Mafuna kuti tipange kuti. Ndimene ndilili kuteroko zimangokupvetsa chisoni pena. Zimangondimvetsa chisoni pena. Madziwa ntchito imene ndimagwira ineyo. Yes. Acting. Yeah. Ndi ntchito yovuta. Ndi ntchito yokuti dziko mmene limakuonera. Yes. Ndi mmene yo lili zimakhala zinthu zotani zosiyana. Ineso zimene ndikuona rapapa. Anthu ena akamandiona ine amandiona ngati ndine hule. Ndimangoyenda chisawawa. Ndimangotani. Komano ineyo sindili wachoncho. Amene apapa mungotionetsaka chithunzithunzi kuti tione ngati kuti ndifake nduna kuti mu dramamu umayenekabe kuti wewe uzipeza phindu. Kuti ukamalandira zinthu ngati zimene zijazwe zitonzo zija. It has to be worth it. Uzimvesesa kuti neyo anthu ako akundinena koma abetu gali moto ndakwerayi. Yatukira momwemo. Yatukira momwemo. Yankhula mmene mungakhulire. Yankhula mmene mungakhulire. Soma pese kuti chitonzo kulandira komanso kama tonso palibe. Kaya uli kuchalichi ukufuna uzilalikira azimayi. Chifukwa kuchalichi kwathu ndine chairlady wa azimayi. Ka ufuna uzitumikira pamene paja upeza nati Sikono sunga dandaule uzozoti ndajera momwemo ndipo mveka ndichuleni mmene mungandichulire koma apa komano dziko mmene limandiweruzira ndi mmene ineyo ndilili ndi zinthu zotani kodi zinthu zosiyana. Favored Martha wake uti ondikonda ndili naye ineyo dziko lapansi limatha kunamiza ngati limapereka chikondi ndili naye koma ndikaonesesa amene amandikonda ine ndi Mulungu basi. Koma tiweruzidwa atu lerotu. Favored Martha ondikonda ndili naye ndithudi mprogram ya Cruise 5.
zofunikira zimene mukutiuzazi ena abe amaona ngati kuti ntchito yanuyi mwina ena amakanika kulowamo kapena ena amakaniza anawo kulowamo chifukwa amaona ngati limakhala chisawawa kwambiri. Wani zimene machita pasewero zija ena amaziona ngati zonyazitsa kuti zoona munthu wa ulemu wake munthu ora ali ndi ana ali ndi amuna ake ali ndi akazi ake aziona nja mahagi pamene paja pasewero kuthamangitsana ndi amuna eni chanchani komanso mwanena zoti pena mmayenda kumakapanga masewero ayi mwina muli patuwa mwina akutenga na bungwe mupita kumchinji mupita kuti ena amaona ngati moyo wake sungakhale olongosoka yani. Indatuza an experience yani ndizoonadi zimene mwayankhulazo kuteroko olweneyo ntango yamba kumene drama ndili mwanamo nditango yamba no kumayenda mmatuwa eti kwathu mchilomoni azimayambira naletsaletsa nawo kuti asamacheze ndini olowerera amene uchapanga za uhule kuti za uhule kuti sewero ndero ndi uhule tunangasitika choka Friday Saturday Sunday tunapeza kuti tikubwera Sunday. Amene uja akupanga za uhule amene uja usamacheza naye ine umangona kuti azizanga ndira akukusa sana kuti kuti chichitika ndi chani osadzora awauza kuti musadzaende naye samene osadzacheza sona yamene ndemukhoza kuona pamene papa kuti mu drama ndimene munthu akuyeneka kulandira zinthu zake zambiri lusoli likuyeneka limpindulire munthu yes chifukwa dzina likuonongeka amalandira maina osiyana-siyana ndipo chifukwa cha chimenecho cho munthu umafunika be kuti udziona kuti kodi lezi zimene ndikupangazi tsogolo lake likupita pati pamene pacha ndi anapeza kuti anthu aja azangaje kumandisala kumatani koma ineyo umunthu wanga ndimakhulupirira kuti popanga ndalama ndisachite manyazi. Wandimva? As long as chimene ndikupangacho pamaso pa Mulungu si chimo ndichipange ndi mtima wanga wonse kuti by the end of the day ndipeze chakudya. Chifukwa munthu akandiseka lerolo sutandipatsa nsima. Iye akhala kuti ali kunyumba kwake akudya ine ndikugona ninjala. Ndi ndikaopa munthu pamene ndikupanga chinthu chabwino mwino sizindithandiza. Ine amene mamupa ndi Mulungu. Kurewa anthu akuzona kuti amayi amene aja wotere koma ine ndi Mulungu timakhala tili kutani kodi tikudziwana. Ntendere. Nde popanga ndalama sindimachita manyazi. Kutewa ndimakakhala lokulimbi ndi mabenchi ndimagulisa kaonjira. Segula kugulisa khala pafumbi pacho kugulisa. Ndi restaurant kuibawa kuti mubwere kuibawa ineyo. Mukandipeza kuti ndikuphika sima. Mukandipeza ndikutenga makaya ndikuwotcha nkhuku fried chicken ndikudula masamba ndikutani chifukwa choti ndi zinthu zimene ineyo zikundipezesa chani kodi ndalama onena anene poganizira kuti kudrama ku ineyo sindikuona bwino nde mwina ndiyeseso mbali inayi ndizipeza zina zake komabe zimachitika za chisengwerezo kumasewero kwe kumasewero kulibe zomwe zotani tilipo anthu awiri ena amadziwa chimene ali pena pali ponse pamakhala anthu awiri osiyana. Kaya ndi ku business komweko si a drama koma nda business anyamuka apita kunja wina akangogula katundu akubwera wina akapanga ziwiri akutani aseve ndalama yogonera aseve ndalama ya transport akupanga zinthu ziwiri kode apezeka kuti wina amene amayendera chilunga moyo wake ukupitirira mpana kalekale apezeka kuti ena wina zachitikira zina zake zoti mwina atenga nazo matenda business jasiya yaonongeka koma wina amayenda chilunga soyenze kuti ngati munthu ali hule ndi hule basi sikuti chifoti amapanga drama ndi akhala hule sikuti kapena akakapanga business ndesa akhala hule mtima wa munthu ndi umene umapangisa zinthu. Ndimaona ngati zina zimachitika chifukwa cha malo amene uli umaona kuti ndafika kale apa basi ingopanga basi. Ineyo ndapanga drama mene ndanenera kuti ndimayenda koma nditakwatiwa ndinaona kuti drama imene ndikuyeneka kuti ndizipanga ndionera kuti ndisamadalikire kwambiri kupangira family yanga. Ndimangopita ku MBC kajambula kubwera shooting tikuferanji nchitawiramo nchileka bwera katipita kuzomba tibwerako malo otino trace yabo basi kubwera koma noti matuwa omatha mwezi omatha mwakuti ayi kunena kwanga ndikumene ndanenako kuti tili ku anthu awiri drama yomweyi mzanga waineyo afuna kuti amwe
kuti apange act. Yes. Ngati samwa sapanga act. Limene lijalo nimaona ngati siluso. Koma luso udzipanga munthu lisoba. Udzipanga munthu limabwino. Okay. Komanso ifeyo ngati anthu. Olotera ndina kuti chifoti tapita ku mchinji ndi kuno anthu aku Blantyre sandiona. Ndipange mmene ndingapangire kusudzo kuno. Anthu sandiona iya. Komano zimapangisa kuti mbiri ya gulu iziwonongeka. Chifoti kumene kuchako zimene mupanga zija Mulungu akutani ndikoni. Akuonani. Tsiku lina lake bera 40 limatani limakwana. Nde chifukwa cha zinthu ngati zimene zonse mukuzinena kuti anthu ena amatayirira akapita koyenda. Ndi zimene zimapangisa ngati kuti anthu adrama afe ndi osokonekera mitu. Koma ena momo ndi abwinobwino. Ineyo muli gulu la abwinobwino? Yeah. Ineyo amanena kuti kweruza mkwamano wanu. So panopo mumapanga chani munangokhudza kupa zina zimene mmachita? Panopa ndimapanga za restaurant ndi kunenera. Kubawa kuseri kwa palambati panja khoda kuli minibus depot. Okay. Kumene ndimapangira business ya restaurant. Kujina yakona kuseri kwa Ecobank. Kuli show imene magulisa kozovala. Okay. Wachazonda kuli show imene magulisa kumakosho na nkhuku. Sendo water. Yeah. Amalipasa nkhuku, ngongole. Nde ukagulisa ukabweza. Kwenye ndo atumtoka malera Cruise 5. Simene ndimapanga pakali. Mayi wa business. Ndi business mumapanga ayo. Geni? Kwali business ndi geni zose. Geni ndi business. Abiro geni. Awina kasa awina koma ndi geni. Ndiku geni ba. Geni yoluza nayo. Geni koma oluza nayo. Inde akubwera libe chili chose koma ndi geni. Amayi othamanga. Ndikuza. Nyimbo number 4 ika nyimbo yanji. Kutsogoloku kulinji. Kumbali ya ziwiri mwina, kumbali ya iweyo fuka tikumva pano kuti kupatula za zisudzo zimene umachita ngati Maya Sikono, ngati Ruth Simika, kumene kutsogolo kuli katsogolo kena then so kukamba za business zimenezo ndi zanu za business zoma pereka ma services kwa anthu ena. Koma ndafuna tioneseze kwambiri kumbali ya zisudzo zimakamaka. Ndioni mtima ukamaona kutsogoloko? Ayi. Kutsogolo kuno kweneyo chiyembekezo chimene ndinali nacho polowa mu industry iyi. Si chimene ndili nacho. Pachifukwa chimene chonso ndomakhani manda. Kuti kodi generation ya ifeyo iyi kuti yapita ndani amene adzabwerenso nkumakhala kuti no akupitiriza zisudzo pamene mwina zalekezedwira.
chifukwa ineyo ngati sinali chonchitwe mene ndinkamvera achigwembeya yes nthawi amene ndinakapeza sanali ndi imvi koma pano pali ndi imvi akutani akukalamba inenso ndidzafika poti ndakalamba sindingapite muno ndikapanga yojeni kodi nthawi imene yoyo amene azapange take over ndani pali mafears ngati amene ndikunenawo mene tikukhalira ifeyo tsogolo ndanenakale kuti tsogolo la drama sindikulirani sindimaliona nde kwa munthu amene akufuna kuti azakhale ngati neyo akayang'anira kuti kodi neyo ndakakhala ngati Ruth Simika azandigulira kale munthu azandipasa nyumba azandipasa chani palibe chimene atazandipasa benefit kulibewo bora ndingotani ndingozisiya izi mapereke kusogoloku kuzapezeka kuti a drama kulibe akatswiri oti angapange drama bwinobwino m'malawi muno mulibemo chifukwa chokuti chidwi choti anthu ngati amene wawa apatsidwe support yoyenerera munomo mulibemo. Ndikuona kuti pogwirizana ndi munenazi I think my lessons alipo amene tikhoza kutengerapo ngati mmene zinachitikira atamwalira Dulce Caesar Junior amene anayatsa moto panagwedera kwambiri anamwalira kenako kudzachita kuoneka kuti khangati kuti anthu aluso basi no arani atha panazaletu palibepo tu palibe tilibe nazale ya drama tilibe nazale ya anthu azisudzo kuti muonetsetse mupeza kuti anthu ake ndi tomwefe koma alipo anthu ena amene ali ndi luso lokuti patakhala mwayi oti anthu aja kumakhala ma program activities amene anthu amene aja kumapangidwa ngati kuwapanga motivate yakwatani anthu aja atha mwabwera poyera ndikumapezeka kuti akupezekanso mwina ena oti posa ife ena waposa achina mayi chikwembeyawo ena waposa achina inifa kumatuluka mutimo mmene munja kumefota anthu akuganiza kuti kodolo ndipite kumene kumzangokhala basi chidole chomangoti uyo ntaunemu uyo mwakuti mwakuti opanda phindu kodi ndiyoti zimakudandaulitsa anthu kuti lozani kuti uyo mbali ya ineyo tusindidandaula chifani mazoti ndi ntchito imene ndimayipeza pamene ndimangodandaula mpaja ndakuwuzani paja kuti phindu lake kuti bora mukamanditonza muja kuti ndapita ku trade fair anthu amasiya trade fair icho ndimakhala trade fair nino ngati tukobwera chinyama chakuzuku pamene uyo kuti ndakwera galimoto imene iniyo munandipasa po ndichita ulemu kuti mwakuti ndinena kuti mpoveka olawara ndinena ineyo ngati ndikuyenda ngati ndikudya ngati ndikupanga mwakuti ndifanya chani kuti chazomwezi zilipo nthawi zimene mmaona kuti mmaweruzidwa chifukwa cha zisudzo zimene mmachita kuona kuti ndikanakhala kuti sinimapanga zisudzo zija I think anthu awasaka nandipanga treat imene apangira zilipo how ndinadwalapo nthawi ina yake yes natuluka kanjinji koma kanjinji yosamapsa chifukwa chakusapsa kwa kanjinji amene uja ndapeza kuti napita kuchipatala nditapita kuchipatala kuja dokotala uja atachiona anandozoti chinthu chichi chikuyeneka chitumbulidwe komano immune status yanu ndiyotani ndanoti ine ndilibe matenda munayezisa liti andifunsafunsa zinthu zimene zija ndanoti anayezisa olo panopanso mukhoza ndirani kundiyeza anazoti no zinthu ngati izizi zoti anthu zikatuluka amakhala kuti no ali positive ndechifukwa ali positive thupi lawo silipanga resist ku china chilichonse ndakatuluka ngati izizi amakhala kuti chimatupa osapsa chonchi kuchita kuching'amba tena noti akoma ine ndikudziwa kuti ndi kuno bwino ananditenga kupita ku theater kuti akang'ambe chinthu chicha atang'amba chinthu chicha mama mwana andifinye sana ndifinye poyamba anandibaya diclofenac atandibaya diclofenac kuti uzizire anakanika kutenga thonje lichamapukuta pa after injection licha anandipatsa ndekha mupange chonchi kuti ndizipukute natenga thonje licha ndinazipukuta anozoti mukatha mukaponya umomo ndinaponya nataya itafika nthawi andifinye anandozoti safinya anangotenga gozi kungoching'amba gozi nkulowetsa muti mkati mucha sindinakagone ululu matani umandipeteka mamawa ndili ku theater kuja amayankhula anthu aja anthu amene wawa mwakuti zotupa zimezi chimapsa bwinobwino kumayankhula zawo pamene pachene kumatani kumamva komanso ndinkhani yoti anthu ambiri a drama amationa ngati mwina ku skulu sitinapite mwina sankaganiza kuti ndikutani ndikumva kachizungu pamene pacha namva basi nangokhala phee mapeto ake sana ndifinye napita nyumba ulu napitirira
koma chifukwa cha zimene ndinazimva namva kuwawa nanyamuka ndinapita kumako mammawa nakauza ndifuna mundiyezeso chani inu simunayezesa pompa ndatayi mundiyeze bwanji nakuza tandiyeza nekayi anandiyeza atandiyeza nauza kuti mwati ndili bwinobwino ati bwanji ndendineza ndichitikira zakuti nditapita kuchipatala chabwino chotchuka chachikulu andiyankhulira izi paka namene mchakwananiza kuti muni ndifuluka apanga suu anthuwa nauza kuti ayi ine kulongolola kweruza kwa mwino wake tsiku lina lake Mulungu adzadani kodi adzakumana naye okha ineyo apapa ndingopita kuchipatala akanditani inoichi akachimalizisa akafenye ndikuwuzani ndinapita mzipatala za mmakwalalamu zing'ono ta private kuliona bala anandizoti akulakwirani akupanga ndicho mchiliti ndati usiku chikungoenda mafinyo chokha chotupa atisanga ndifinye poganizira kuti ne wa matenda uyu ndo wa matenda anakatenga matenda kuma drama kuti ati pasira yedzi anthu ena mwina nimene amakuonerani olo mwina azibamboyera amanoti amene uchayo ndi kuti ndiolowerera kwambiri kulimba mtima munthu kuti amene uchayo basi inenso ndikayesereko mwayi wanga kumeneko ndipo simukunama ndi ambiri ali kuti ndimukana chani imene machitira pamasewero pacha muzitikana ife ndi ambiri amene amaona ngati kuti munthu ukakhala wa drama iwa chipi koma si choncho mene ndanenera kuti munthu ukakhala kuti umwe pa Mulungu umalidziwa chimo sanga kuti lili ndi chimo usapange tano ku business kugeni zikuyenda kumeneko pang'ono ndi nyengo imene tili masiku ano chabwino bora tikupeza chakudya cha lero chimapezeka chakudya cha lero bora chikapezeka inde geni silephera pena imavuta komabe timangoyamika kuti no anthu ena ake mwina mwayenga tumenewo alibe Ruth Simika komanso mayi Sikono posatengera zonse zimene mwanenazi anthube kumakuna amakukondani kwambiri ndipo anthu amakutsatirani kwambiri. In fact plan yoti tidzacheze nanu inalipo kale kuti ngati mmodzi mwa anthu amene amadziwika pa nkhani ya zisudzo komanso anthu akhala kuti vutitsa kuopsa kuti chonde cheza nawo ndikufuna tadziwa amene anthu akuti amakugomerani ito anthu sinduzoti amagomera chani kwenikweni rodi amagomera lusolo kapena pali zina zimene amagomera anthu amene amakutsatirani mungauze kuti chiyani. Mafanzi anga onse ndikuti zikomo kwambiri ambuye akudalitseni chifukwa choti mmandikonda inenso ndimakukondani basi mupitirize mtima umene mmandionetsawo koma nkhani ndi yomwe ija ndanena ija ndakuchenjezani kuti mwina muzaona munthu pa Facebook akupemphani kapena akuyankhula zinthu zina sineyo. Muli ndi ana? Ndili nawo. Angati? Alipo 4. Akupita ku skulu kapena kumangothandiza kumakadula tomato ku restaurant? Oyamba anali ku Chansa College. Anamaliza. Wapanga engagement last year. Okay. Wachiwiri anali ku Mimu. Okay. Wamalizanso naye. Ndikusowa kwa ntchito komweko. Yeah. Bwezi ndona kuti mwina panopa ayamba ntchito. Ndachita mwayi kuti winayo pa wani pompa pamene wamba ntchito ku NBS. Okay. Wachitatu ali first year kupole. Okay. Womaliza ali standard 7. Munabereka ana zero? Atatu onda akazi. Womaliza. Amene amaliza makoleji mukwachula? Winayo ali first year. Wa standard 7 ni Nyamata? Zero zimene zibwanyi? Talandiranso kachidzukulu. Last month. Wauyoyo anali ku Chansa College. Yes. Zikuteka tu. Tumasikono ndithu tikuoneka. Azibale yake. Pande kuti wankulu ndi Sikono. Azibale yake Sikono. Dzina limene lija, was there anything particular kapena linangobwera basi muli paseti kuti banyango kala wakutoku? La Sikono. Koma muti afusa bambo ake bwinobwino. Abambo ake? Asikono. Ndamene angathe kuzafotokoza kuti mwana amene iyi kuti nenzipereka dzina iyi. Asikono. Chifukwa kanathe kunena akhale Bansi, akhale Milk Sikono, koma anangochula Sikono. Abambo asikono. Amaya asikono. Ndukuza. Nkani yatela pomwepo. Ndithudi. Timalize ndi mafunso awa ndafuna mungu ndiyankha yes or no. Okay. But first you have to tell me your full name. What is your full name? Ruth Chuma Chienda Simika. Do you have any tattoos?
Do you have any piercings? Aye. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? No. Have you gotten into a fight before? No. Have you gotten any surgeries? Yes. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? Yes. Did you get the COVID-19 jab? Yes. Yes? Yeah. Okay. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? No. Would you drink alcohol? No. Have you broken someone's heart? Sindingadziwe. That's okay. Have you had a crush on someone? Umuntu. Yeah, so umuntu ngene usabisa. Uma kumana nazo. Usabisa leva umuntu. Uma kumana nazo. Mase kono oloka vinyo kungotele basi. Mesa mandini ukatolika saya. Hayi ukatolika koso nacho kakonsana mumwe. Oh. Mwina yemwe uja oti susira mu Eucharistia. Kuti njonje. Komano kuti kutenga ndithu kumwa. Koma pena mukamachita zituzo zimakhanga tuli mwala wako. Sinambi. Pamaso amadzafira mwachilendo. Ndi kuti makhauti ntchito yafika pakolasi. Kose tichifukwa choti kavinyo ayi kuti timwe vinyo ende kuti tipangazosalongosoka muzadabwaso kuti kodi Sikono wali bwanji awononga luso. Timalize ni nyimbo yanji program ya Cruise 5. Iniyo mmalize nyimbo ya Snatch. Yes. Nyimbo yanji. A chosen generation. Oh yes. I know who I am. Yeah. Akutero. Snatch. Akuti chosen generation program ya Cruise 5 kuona kwa mendo watu Ruth Simika kapena kuti Maya Sikono. Chosen generation, we've been called for to show His excellence. Hey, all I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation, we've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, for I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I'm working in power, I work in miracles, I live a life of favor. Chosen generation. Build Private Limited ikupatsirani Easter Promotion. Kupitiriza kukuthokozani inu Amalawi kamba kugula maploti kuchokera ku Build Private Limited. Tsopano akupatsaninso ni mwayi wina woti muthe kugula ploti yanu mu Build Easter Promotion yomwe inayamba pa 15 March ndipo idzatha pa 29 April 2022. Ku Blantyre, Lunsu 550,000 kwacha pakashi. Zomba 500,000 kwacha pakashi. Salima 499,000 kwacha pakashi. Mzuzu 299,000 kwacha pakashi. Mangochi 499,000 kwacha pakashi. Kasungu 449,000 kwacha pakashi. Lilongwe Airwing Side 11 1,475,000 kwacha pakashi. Bunda Kuzani Side 5 899,000 kwacha pakashi.
Bwemba area 45 25/30 ndi 25/39 ngati simungakwanitse kupereka pakashi mudzapatsidwanso mwayi opereka pang'ono kuyambira mwezi umodzi mpaka na itatu kumaploti onse. Apezeni a Innobuild Private Limited ku Blantyre mnyumba ya Dosani moyang'anizana ndi khoti lakale pafupi ndi shopu ya Bakali. Ku Zomba ali moyang'anizana ndi FDH Bank pafupi ndi Steers. Mangochi ali mu Take Arcade room number 10. Ku Salima ali mu Mwambia Towers moyang'anizana ndi office ya DC. Ku Kasungu ali pafupi ndi Standard Bank. Ku Mzuzu ali mu nyumba ya Peace pafupi ndi Reserve Bank ya Malawi room number 1 moyang'anizana ndi bwalo la masewero la Katoto. Ndipo ku Lilongwe a Innobuild Private Limited ali mu Innobuild House mbali mwa msewu wa bypass pa Zamkutu. Phone 0993-886-257 kapena 0991-148-500. Kumbukirani kuti Innobuild Private Limited Easter Promotion inayamba pa 15 March ndipo idzatha pa 29 April 2022. Ma offices a Innobuild Private Limited amatsegula kuyambira Sunday mpaka na Friday ndi masiku ena onse a holiday. Innobuild Private Limited, kupanga Malawi kukhala wa Malawi yeni yake. Boma likudziwitsa anthu onse kuti lakhazikitsa nthambi yatsopano ya boma yotchedwa Malawi Environment Protection Authority MEPA. Izi zikutsatira kukhazikitsidwa kwa lamulo latsopano losamalira zachilengedwe la mchaka cha 2017. Anthu onse adziwe kuti MEPA ndi nthambi yayikulu kwambiri pa nkhani zoteteza ndi kusamalira